Yn y cyflwyniad yma, byddwn ni'n edrych ar, datrys problemau mathemategol gan ddefnyddio Swigod. Felly, Tudur Davies ydyn enw I, a dwi'n ddarlithydd mathemateg ym Mhrifysgol Aberystwyth. Yn ogystal â dysgu mathemateg, dwi hefyd yn ymchwilydd. Mae'n ddiddordebau ymchwil I mewn modelu ewyn. Felly, edrych ar sut mae ewyn yn llifo ac yn newid dros amser. Ond mae gen I hefyd ddiddordeb mewn strwythur ewyn, felly sut mae Swigod yn ffitio mewn i'w gilydd, a'r strwythurau a'r patrymau sy'n ffurfio hynny. Felly, da ni'n mynd I wneud tipyn o gysylltiadau rhwng strwythur ewyn heddiw a problemau mathemategol. Felly, y peth cyntaf dwi eisiau chi ystyried ydy siap un swigen. Dych chi gyd yn gyfarwydd hefo siap swigen, mae'n siap sffer. Ond y cwestiwn dwi eisiau chi ofyn I chi hyn ydy pam hynny? Pam bod swigen yn siap sffer? Mae hwnna yn ei hun yn rhywbeth sy'n gallu cael ei brofi'n mathemategol. Mae yna reswm mathemategol dros y peth. Felly beth dwi'n mynd I wneud ydy ystyried problem gysylltiedig a problem sydd chydig yn rhwyddach i'w phrofi, sef problem dau dimension. Felly gadewch ni ystyried Arwynebeddau polygonau Rheolaidd. Felly mae gen I nifer o polygonau Rheolaidd wedi rhoi ar y sleid yma. Peth cyntaf falle ti eisiau ystyried ydy beth sy'n digwydd I arwynebedd y polygonau yma wrth I ni gynyddu nifer yr ymylon. Felly beth ni'n gwneud ydy cadw perimeter y polygon yn gyson. Mae hwnna'n hefo gwerth cyson o 1. Felly ar gyfer y trongl yr enghraifft, mae'n trongl hafel ochrog, mae'n chi 3 ymyl efo hyd o 1 dros 3. Yr sgwar, mae pob ymyl efo hyd o chwarter. Ac yn y blaen, felly mae hyd y perimeter yn aros yn rhy fath, ond da ni'n cynyddu nifer yr ymylon sgan y polygon. A bys chi'n gallu mynd ati gyfrifo arwynebedd yr rhain bob yn un, ond yn mathemategol mae yna ffordd well o weithio trwy'r rhain. Da ni wir angen fformula algebraidd I gyfrifo ar arwynebedd. Felly os da ni'n gallu deillio fformula ar gyfer yr arwynebedd yn hermau n, yna bydd o'n hawdd cyfrifo arwynebedd pob un polygon Rheolaidd. A ar ymarfer cyntaf, gallwch chi gael cynnig arno, gallwch chi drio deillio'r fformula yma ar gyfer arwynebedd y polygon. Dwi wedi rhoi'r fformula ar gyfer polygon. Mae'r arwynebedd A, gallwch chi sgwennu hwnna fel ffwythiant o n, gallwch chi fel newidyn. Mae hwnna wedi'i roi gan 1 dros 4n tan o pi dros n. Felly dwi'n defnyddio uned y radians ar gyfer yr ongl. Gallwch chi feddwl am pi radians fel 180 gradd. Iawn. Felly, na I roi awgrym I chi o sut I ddatrys hwnna, sut I ddeillio'r fformula. Be fyswn i'n gwneud ydy, trio dog am o'r patrwm. Iawn, os ydych chi'n meddwl mae'r algebra peth, da chi angen patrwm. A peth I wneud hwnna'r achos yma ydy rhannu'r polygonau Rheolaidd, gydag n ymyl, rhannu nhw mewn I n triongl sydd yr un peth. Iawn, yr un siap, tronglau unfath. Felly ar gyfer y 4 siap dwi'n lun o'r trongl, y sgwar, yr hexagon a'r octagon. Os ydych chi'n rhannu hynna mewn I n trongl unfath, yna ydych chi'n cael rhywbeth fel yna. Iawn, da ni'n rhannu'r trongl hafel ochrog I 3 trongl. Da ni'n rhannu'r sgwar I 4 trongl sydd I gyd o'r un siap, gyd o'r un maint. Ar un peth ar gyfer yr hexagon, mae gen I 6 trongl I gyd o'r un siap ar un maint. Ar gyfer yr octagon, mae gen I 8 trongl o'r un siap ar maint. A felly mwyn cyfrifo arwynebedd y polygonau yma, da ni'n cyfrifo arwynebedd un o'r tronglau sy'n I rhannu nhw, a wedyn lliosi arwynebedd y trongl yna gydag n. Felly os ydych chi eisiau rhoi cynnig ar hynna, byswn ni'n gwasgu'r botwm pause ar y fideo cyn I ni gario ymlaen.
Felly, o gadewch ni edrych ar y datrysiad. A gadewch ni edrych ar un o'r siapiau yma. Wedi llunio'r hexagon yn y fan yma. A dwi wedi gadael hyd yr ymylon fel 1 dros n, lle yn yr achos yma mae n yn hawdd i 6, ond gadewch o fel 1 dros n am rwan. A gadewch ni ystyried un o'r tronglau sy'n ffurfio'r hexagon yma. Iawn, so gadewch ni ystyried y trongl yna, enghraifft. Da ni eisiau arwynebedd y trongl yna. A felly, wel, da chi wybod sydd wedi gyfrifo arwynebedd y trongl yna. Mae angen trigonometreg eitha syml. So ni'n ystyried y trongl yna. Allwch chi wir ystyried trongl ongl sgwar mewn gwirionedd. Sail o 1 dros 2 n, sef hanner hyd y trongl chwanol. Mae yna taldra o hy, dwedwch. A'r ongl fewnol sy'n ffurfio yma ydy pi radians dros n. So os llwch chi fel am yr ongl yn gwirionedd. Pi radians, 180 grad. 180 grad rhannu n sy'n 6 yn yr achos yma. Felly mae gennych chi ongl o 30 grad ar gyfer y trongl sydd wedi lunio yma. Ond gadewch hwnna fel pi dros n am rwan. Achos be da ni angen, cofiwch ydy arwynebedd y polygon, felly arwynebedd yr hexagon yn achos yma. Felly, hyd yma, da ni'n gwybod, da ni angen, mae gennym ni n o'r tronglau, coch dwi wedi lunio, a arwynebedd pob un o'r tronglau coch yma fydd 1 dros 2n, sef hyd sail y trongl dwi wedi lunio yn fama, lliosi gyda taldra y trongl, sef hy. Felly, y gwaith mewn gwirionedd yn yr achos yma ydy cyfrifo hy. Defnyddio trigonometreg eitha syml, felly falle cyfeirio nôl at eich socatoa. Mae hy yn hafal i 1 dros 2n i gyd wedi rannu hefo tan o pi dros n. Felly mae gennych chi wir y fformula ar gyfer arwynebedd y polygon. Chi angen amnewid y gwerth yma sgynnoch chi ar gyfer hy i mewn i'r fformula ar gyfer a. Felly arwynebedd y polygon rheolaidd efo pyramid o'r 1 a n ymyl ydy be sgynnon ni fama, be oeddwn ni angen i ddeillio. Felly, iawn, mae gennym ni fformula, da ni'n gallu mynd ati gyfrifo pob un o'r arwynebedd pob un o'r polygonau da ni wedi ystyried yn y sleid blaenorol. Felly, beth sy'n bwysicach ydy ystyried beth sy'n digwydd i'r arwynebedd wrth i ni gynyddu n. A i edrych ar sut mae'r arwynebedd yn amrywio wrth chi gynyddu n, os chi'n ystyried sut mae ffwythiant a ma'n ymddwyn. Ac mwyn gwneud hynny, ydych chi wir angen ystyried y calculus, ydych chi angen differu'r ffwythiant yma. A felly, fel ymarfer, bys chi'n gallu mynd ati i differu y ffwythiant a yn ôl n. Ydych chi'n cael ffwythiant eitha, cymharol gymleth yn yr achos yna, ond mae'n ddigon posib i chi archwilio fo trwy plotio graff o'r deilliad. Ac mae'n bosib dangos fod y ffwythiant a ma'n ffwythiant cynyddol ar gyfer pob n sy'n fwy na 3. Mae n yn gorfod bod yn fwy na 3 mewn gwirionedd i gael y polygon rheolaidd. Ac ydych chi'n dangos hynna trwy edrych ar arwydd y deilliad. Felly mae dy a wrth dy n yn fwy na 0 ar gyfer y ffwythiant yma. Felly, mae'r ffwythiant yn gynyddol. Ond be mae hynna'n olygu? Os da ni'n mynd nôl i'r sleid lle mae gennau'r polygonau, na beth sy'n digwydd wrth i ni gynyddu nifer yr ymylon ydy bod ni'n cynyddu'r arwynebedd. Ond oes na ffin ar faint yr arwynebedd? Neu ydyn ni'n gallu cynyddu yr arwynebedd i be bynnag gwerth fyswn ni'n hoffi? Mae'n eitha amlwg o edrych ar y lluniau yma bod
y polygon yn dod yn fwy tebyg I gylch wrth I ni gynyddu gwerth n. Ac felly dyle fod na ffin ar gyfer arwynebedd y polygon rheolaidd. Felly da ni eisiau falle ystyried beth sy'n digwydd wrth I n fynd I anfeidredd yn yr enghraifft yma. Felly, yn ateb i'r cwestiwn yma, dyw hyn yn golygu bod modd I ni wneud yr arwynebedd mor fawr ac ydyn nhw'n dymuno. Yr ateb I hwnna yn amlwg dylse fod na. Iawn, ond gadewch ni ddangos hynny yn mathemategol. A felly, dyma'r ail ymarfer dwi eisiau chi gael cynnig arno. Felly, da ni hefo fformul ar gyfer arwynebedd y polygon rheolaidd, gydag n ymyl y pyramid o'r un. A felly, be dwi eisiau chi ystyried ydy'r terfan o'r ffwythiant yma wrth I n fynd I anfeidredd. Iawn, so dwi eisiau'r limit neu'r terfan o an. A dwi eisiau chi ddangos bod hwnna'n hafal I 1 dros 4 pi. A falle ystyried, ydy hwnna y gwerth dwi'n ddisgwyl. Ie? Ystyried arwydd o cad y gwerth yna. Felly, er mwyn cyfrifo y terfan, felly bod o'n werth I mi wneud un o grym. Lle mae'n hytrach na cystyried beth sy'n digwydd wrth I n fynd I anfeidredd. O beth am wneud amnewidiad a gadael I x fod yn hafal I 1 dros n. Iawn, so dyn ni'n mynd I wneud yr amnewidiad yma, mae x yn 1 dros n, a felly byddwch chi'n ystyried, os di n yn mynd I anfeidredd, mae hwnna'n gyfystyr a ystyried beth sy'n digwydd wrth I x fynd I 0. Efallai byddwch chi hefyd angen defnyddio y briodwedd yma. Mae'r briodwedd yma'n un defnyddiol iawn. Achos yn aml, yn yr enghraifft hon, mae'n digwydd hefyd, fe gewch chi derfan sy'n amhenderfynedig yn indeterminate. Os ydych chi jyst yn amnewid y gwerth I mewn i'r mynegion. Felly er enghraifft, yn yr achos yma, dyn ni'n edrych ar beth sy'n digwydd I sin o x dros x wrth I x fynd I 0. So os ydych chi'n amnewid x yn hal I 0 I mewn i'r mynegiad yma, ydych chi'n cael 0 dros 0. Iawn, so mae hwnna'n broblem ydych chi'n gwybod I wertho, ond mae'n bosib profi bod hwn yn hafal I 1. A falle bod chi'n gyfarwydd â theorem sandwich theorem gwasgiad. Felly bod yn werth cyfeiriad hynny os ydych chi fod diddordeb mewn profi y math yma beth. Ond gallwch chi jyst defnyddio'r briodwedd I ddatrys yr ymarfer yma. Ok, so eto gewch chi wasgu'r bwtwm pause a rhoi cynnig ar gwblhau'r ymarfer. Gewch ni ystyried y datrisiad. Felly, fe wnes I argymell eich bod chi'n gwneud yr amnewidiad bod x yn hafal I 1 dros n. Felly, yn hytrach na darganfod y derfan wrth I n mynd I anfeidredd, da ni'n ystyried beth sy'n digwydd wrth I x mynd I 0. Iawn, mae'r 1 dros n yma wedi newid I x, yn hytrach na tan o pi dros n, mae gennym ni tan o pi x. Iawn, hwnna mewn ffurf chydig yn symlach yn barod. Felly, y cam nesaf ydy, allai symleiddio, tan. Ie, da ni'n gwybod bod tan o pi neu tan o x yn hafal I sin wedi rannu I cos ar gyfer yr ongl yna. Felly mae tan o pi x yn hafal I sin o pi x rhannu fo cos o pi x. Felly mae'r ffracsiwn yn symleiddio I x cos pi x wedi rannu fo 4 sin pi x. Felly eto ar hyn o bryd, os ydych chi'n trio cyfnewid x yn hafal I 0 I mewn i'r mynegiad yma, ydych chi'n mynd I gael 0 dros 0. Mae hwn yn mynd I 0, mae sin o 0 yn hafal I 0. Iawn, so dyn ni dal angen gweithio chydig ar y mynegiad yma. Gallwch chi wahanu y mynegiad I 2 mynegiad, fel bod chi'n cyfrifo terfan o cos pi x dros 4, trwy'n ta lliosi hwnna efo'r terfan o x rhannu efo sin pi x. Da ni'n nes rwan I rhywbeth da ni'n gallu cyfrifo. Mae'r rhan gyntaf yma yn rhwydd I gyfrifo, mae cos o pi x yn mynd I 1 wrth I x mynd I 0, so mae hwn yn dod I chwarter.
Ac ar gyfer yr ail, hynny di'r x wedi rannu fo sin pi x, gallwn ni ddefnyddio yr awgrymed arall, bod defnyddio, ni'n gwybod beth ydy'r terfan o sin x rhannu fo x wrth i x mynd i 0. Mae hwnna yr un peth ar gyfer pi x, so mae sin o pi x rhannu efo pi x yn mynd i 1 wrth i x mynd i 0. Iawn, felly'r oll angen neud ydy just lliosi y mynegiad efo pi a'i rannu fo efo pi hefyd, fel bod ni ddim yn newid i werth o. Felly, drwy liosi efo pi dros pi, da chi'n lliosi fo 1 o'n gwneud, ddim yn newid i gwerth. A rwan, da ni'n gallu defnyddio hwn. Yeah? Mae beth gynnau yn fama yn 1 dros hwn. Iawn, felly mae'r rhan yma, mae'r terfan o'r mynegiad yma yn 1 wedi rannu o 1, sef 1. Iawn, so mae'r terfan yn hafal i 1 dros 4 pi. Fel oedden ni angen. Felly, os ydych chi'n ystyried be dyn ni wedi wneud, dyn ni wedi dangos bod, dyn ni wedi dweud bod y ffwythiant yr arwynebedd o'r polygon Rheolaidd yma yn ffwythiant cynyddol, ond mae o'n tueddu tuag at y gwerth meidraidd yma wrth i n mynd i anfeidredd. Ac os ydych chi'n falle edrych ar graff o'r arwynebedd yn erbyn n, os ydych chi'n cyfrifo arwynebedd bob polygon o gyda gynnau yn y sleid blaenorol, mae gennych chi'r berthynas yma. Be sgynnon ni di'r ffin yma ar gyfer yr arwynebedd, yr 1 dros 4 pi yma. A be ydy arwyddocad hwnna? Wel, hwnna ydy arwynebedd cylch gyda cylchedd o 1. Ia, bys chi'n gallu dangos hynna fel ymarfer eitha syml. Felly gallwn ni ddim cynyddu arwynebedd y polygon tu hwnt i'r gwerth yma. A felly'r casgliad chi, wel, da ni'n dod i casgliad, mae'r cylch ydy'r siap sydd gyda arwynebedd mwyaf ar gyfer perimidl penodol. Neu mewn geiriau eraill, hwn ydy'r siap optimaidd o amgau arwynebedd. Siap mwyaf effeithlon falle o gau arwynebedd. A ar hyn o bryd falle, chi fel, wel, pam da ni'n ystyried y broblem 2 dimensiwn yma? Wel, y cwestiwn oedd pam fod Swigod yn siap sfer. Da ni wedi gwneud problem 2 dimensiwn gysylltiedig. Da ni wedi dangos mae'r cylch ydy'r siap mwyaf, wel, y siap optimaidd ar gyfer amgau arwynebedd. Felly, o ystyried hynna, da ni'n gallu esbonio pam bod sfer, pam bod Swigod yn sfer. Edrych ar y ffiseg a'r cemeg falle o Swigod yn fyr. Mae yna rym oherwydd gwneithuriad cemegol ffilmio sebon. Mae tensiwn arwynebol, y grym sydd ar yr arwyneb, yn gorfodi'r ffilm lleaf symio arwynebedd. Mae Swigod yn naturiol yn ceisio lleaf symio'r arwynebedd. Mae nhw'n mewn gwirionedd yn gwneud calculus, ond dyna be maen nhw'n gwneud yn mathemategol, ond y ffiseg tol y beth ydy, mae yna ryn tensiwn arwynebol yn lleihau arwynebedd y ffilm. A'r canlyniad mewn 3 dimensiwn yn mathemategol ydy, mae sfer ydy'r ffordd lleiaf neu'r ffordd optimaidd o amgau unrhyw gyfaint penodol. Felly dyna pam mae Swigod yn sferig os ydych chi'n ystyried y peth yn mathemategol. A da ni'n mynd i ystyried mwy o'r arwynebau minimal mae Swigod yn ei wneud. Felly, yr peth cyntaf falle dwi eisiau gwneud ydy ystyried pa siap sy'n cysylltu 2 gylch paralel fel sydd wedi cael ei lunio yma. Os ydych chi'n ystyried siap sy'n cysylltu'r 2 gylch, sy'n cyffwrdd y 2 gylch ym mhob pwynt ar y gylch, a ydych chi eisiau'r siap gyda'r arwynebedd lleiaf. A dyma wneith ffilm sebon i ddarganfod ar ein cyfer ni. Falle'r datrysiad mwy amlwg ydy'r cylinder. Ond mae yna ddatrysiad gwell, mae yna ddatrysiad sy'n arwynebedd llai na hynna. A'r siap hwnnw ydy'r catenoid, fel sydd wedi cael ei roi yn y teitl i'r sleid yma. Mae'r catenoid yn plygu tuag at mewn. Catenoid o'r un taldra a'r cylinder, arwynebedd llai na'r cylinder yna.
Alla bod hynna chydig bach yn annisgwyl. Falle, nhw'n ni jyst profi hyn drwy ddangos y siap mae ffilm Sebon yn ei wneud. Felly mae'r fideo yma yn cadarnhau, mae'r catanoid ydy'r arwynebedd lleiaf sy'n cysylltu'r dau gylch. Mae gennau ddau gylch sydd wedi creu o wyren metal, a da ni'n trochi'r ddau gylch yma mewn dŵr sbonllyd, a mae'r ffilm Sebon sy'n ffurfio rhwng y ddau yn cysylltu'r ddau gylch yn amlwg efo siap catanoid. Mae gennych chi crymedd, mae'r arwyneb, mae'n plygu tegell mewn ac ydych chi'n tynnu'r ddau gylch rhy bell o'i gilydd na mae'n chwalu. Ond yn sicr mae'r arwyneb da ni'n cael y siap catanoid a nid y cylinder o'r un taldra. Mae'r catanoid hefo arwyneb llai. Felly dylswn ni'n nodi falle sut byddwch chi'n meddwl am y catanoid. Mae'r catanoid yn cael ei ffurfio trwy gylchdroi y cromlin catana o gwmpas yr uchelin vertigol yn yr achos yma. Mae'n siap diddorol iawn sy'n amlwg mewn nifer o fusydd ymchwil a nifer o strwythurau. Felly, os ydych chi'n ddiddordeb mewn catanoid mewn, mae yna fwy o wybodaeth ar y wefan ar ddiwedd y cyflwyniad yma. Felly, gadewch ni sôn mwy am siap arwynebau ac yn benodol am ei crymedd nhw. Felly mae'r crymedd yn disgrifio pa mor grwm ydy arwyneb. Felly fysach chi'n meddwl, mae'r plan yn wastad ac yn yr achos yna byddai'r crymedd yn 0. A mae'n nifer o ffyrdd gallwn ni ddisgrifio crymedd a disgrifio siap arwyneb. A mae gan ffilm Sebon grymedd cymedrig cyson. Dyna ni'n dynodi'r crymedd cymedrig yma hefo y llythyren H. Ac be da ni'n mynd i wneud ydy ystyried pwynt ar yr arwyneb. Ac yn y pwynt yna mae yna fodd llunio dwy gromlin perpendicular ar yr arwyneb sydd, sy'n arddangos y crymedd mwyaf a lleiaf ar gyfer yr arwyneb yn y pwynt yna. A be da ni'n neud er mwyn mesur y crymedd cymedrig cyson ydy trio ffitio cylchoedd ar y ddwy gromlin yma. A mae radiusau y cylchoedd yma yn cael ei galw yn y brif radiusau crymedd. Felly mae R1 ac R2 yn radius i ddau gylch da ni'n ffitio, bod nhw'n cyffwrdd yr arwyneb yn y pwynt dan sylw. Ac mae'r crymedd cymedrig cyson yn hanner llosi 1 dros y radius R1 adio 1 dros y radius R2. Felly mae hwn yn gyson lle bynnag ydych chi ar yr arwyneb ar gyfer ffilm Sebon. Ymhellach na hynny, mae Arwyneb Minimal yn arwyneb lle mae'r crymedd cymedrig cyson yma yn hafal i 0. Felly mae H, sef yn crymedd cymedrig cyson ni, yn hafal i 0 ar gyfer Arwyneb Minimal. A da ni eisiau mewn gwrynedd wedi edrych ar un Arwyneb Minimal yn barod. Mae hyn yn wir ar gyfer y catanoid. Felly, be da ni angen ydy trio darganfod arwynebau minimal. So da ni eisiau arwynebau sy'n bodloni'r hafaliad yma yn y blwch coch. Yn anffodus, mae hwnna'n dasg gymharol anodd. Felly, falle beth sy'n chi'n neud er mwyn ceisio gwneud hynny ydy cynrychioli rhyw arwyneb M gan y ffwythiant neu gan yr hafaliad Z yn hafal i ffwythiant mewn dau newidyn X ac Y, lle ydych chi'n defnyddio y system Cartesiaidd. Be mae hwnna'n rhoi chi? Wel, cofiwch mae crymedd yn rhyw fath o fesur o sut mae falle tangiad yr arwyneb yn newid. Felly mae'n mynd i fod yn ymwneud â deilliadau o'r arwyneb yma. So da'n gwybod byddwn ni angen differu y ffwythiant F. Ac lle cyn gwneud hynny, fyddwch chi'n paramedreiddio'r arwyneb gan gyflwyno newidynau I a F. A falle bysa hynny'n yn symleiddio yr algebra o'r rhyw chydig. Felly,
mewn gwirionedd, mwyn ceisio darganfod Arwyneb Minimal, mae'r hafaliad sydd ganddyn ni ar gyfer Arwyneb Minimal yn traws newid i'r hafaliad differol rhannol yma. A mae hon yn hafaliad sy'n eitha brawychus i fod yn onest, mae'n aflinol. Mae'n cynnwys deilliadau rhannol yn amlwg, felly FV ydy deilliad F yn ôl V. Mae FII yn ail ddeilliad F yn ôl I ddiwedd. Iawn, felly mae yna nifer o ddeilliadau yma, a mae yna gymysgau, mae yna nifer o deilliadau yma wedi llosi fi gilydd, rhai wedi cymryd i'r pŵer dau. Mae'r hafaliad yn aflinol iawn, felly mae datrys hwnna yn anodd. Mewn gwirionedd, does na ddim llawer o ddatrysiadau i'r hafaliad yma sy'n hysbys, a mae'r dulliau byddwch chi angen datrys yr hafaliad yn rhywbeth sy'n cael ei dysgu ar lefel prifysgol. Felly, ydych chi'n falch o glywed, da ni ddim yn mynd i ddatrys yr hafaliad yma yn y gweithgaredd. Achos, yn hytrach na ceisio mynd trwy'r dulliau cymhleth o ddatrys yr hafaliad yma, be dwi'n mynd i ddweud ydy, gadewch ni ddefnyddio ffilmio sebon neu ewyn i ddatrys y broblem yma. Da ni'n gwybod mae ffilmio sebon yn darganfod yr arwynebedd lleia yn hawdd. Iawn, da ni eisiau sydd wedi darganfod hynna ar gyfer y catanide. Felly, da ni'n mynd i ailadrodd chydig o arbrofion enwog gan ffisegwr o'r enw Joseph Plato. A be nath Plato oedd arsylwi ar chydig o reoler oedd Arwynebau Minimal yn ei bodloni. Ac nath o ddefnyddio fframiau metel a chydig o ffilmiau sebon i arsylwi ar y rheolau yma. Felly, gadewch ni roed y rheolau i ddechrau. Nath Plato arsylwi ar sut mae Swigod yn cwrdd. Os ydych chi'n ystyried sut mae dwy swigen yn cwrdd, newch chi arsylwi bod tair ffilm bob amser yn cwrdd ei gilydd mewn llinell. A maen nhw'n gwneud hynna ar ongl y cyfartal o 120 gradd. Felly dyna'r deddf cyntaf neu rheol cyntaf Plato. Yn ail, mae'r llinellau yma yn y strwythur yn cwrdd ei gilydd mewn pwynt fesul 4. A maen nhw'n gwneud hynna ar ongl gyfartal o 109 gradd. Felly, gallwch chi arsylwi hyn eich hun trwy greu ewyn, pan ych chi'n golchi llestri tro nesaf falle, ac arsylwi ar strwythur yr ewyn a dop y dŵr, newch chi arsylwi bod y ddau reol yma yn cael ei bodloni gan glwstr o Swigod. Felly, byna Plato oedd ystyried creu fframiau weiren, enghraifft prism tronglog, a arsylwi ar y ffilmau sebon oedd yn cysylltu'r prism trongl. A be welodd oedd bod y ddau reol da ni wedi nodi yn cael ei bodloni. Mewn gwirionedd, mae yna ddau ddatrysiad posib ar gyfer y prism tronglog. Mae'n dibynnu ar y gymhareb rhwng taldra'r prism a falle i lled i sail o. Felly gymhareb rhwng A a C yn yr achos yma. Gwnewch chi jyst edrych ar fideo. Dwi wedi trochi prism tronglog, ffram prism tronglog wedi gwneud o weiren metal mewn dŵr sebonllyd, ac mae'r strwythur da ni'n gael yn bodloni dau reol Plato. Mae'r llinellau gwyn, welwch chi yn y fideo, yn fan cyfarfod i 3 arwyneb, 3 ffilm sebon, a wedyn mae'r vertigau, neu'r pwyntiau lle mae'r llinellau yn cyfarfod, yn fan cyfarfod ar gyfer 4 llinell. Mae'n cyfarfod ar onglau cyfartal yn yr achos yna. Felly dyna'r arwyneb minimal, yr arwynebedd lleia sy'n cysylltu y prism tronglog. Ac allwn ni ystyried nifer o siapau. Yn yr achos yma dwi wedi ystyried ffram tetrahedral. Ac eto, fe sylwch chi bod yr arwynebedd lleia sy'n cysylltu'r siap yma gyda'i gilydd yn bodloni'r rheolau Plato. Mae'r llinellau gwyn yn fan cyfarfod i 3 arwyneb bob tro,
Ac yn yr achos yma, mae yna un fertig yng nghanol y strwythur sy'n fan cyfarfod ar gyfer 4 llinell, a maen nhw'n cyfarfod ar onglau cyfartal. Felly, da chi 2 reol Platon cael ei fodloni ar gyfer y ffram tetraedral. Os symud ymlaen i falle ffram cubic, a falle sy'ch chi'n trio rhagweld y siap neu'r arwynebedd lleia sy'n cysylltu'r ffram cubic gyda'i gilydd. Mae'r braslun sgynna i ar y sleid ar hyn o bryd yn cynnwys un fertig, un pwynt yng nghanol y strwythur. A nid dyma y datrysiad gorau yn yr achos yma. Mae'r datrysiad yma, mae yna fodd gwella ar hwn. Mae'r fertig yn y canol y strwythur ar hyn o bryd, mae yna 8 llinell yn mynd o'r pwynt yna, felly yn amlwg dydy deddfe Plato ddim yn cael ei bodloni ar hyn o bryd. Mwyn sicrhau fod deddfe Plato yn cael ei bodloni, da ni angen rhyw arwyneb yng nghanol y strwythur. A mewn granau, beth sy'n ffurfio yma di arwyneb sgwaryn bach. Ond dydy'r arwyneb ddim yn sgwar perffaith. Os pe bai o'n sgwar perffaith, byddai'r llinellau yma yn cwrdd ar ongl o 90 gradd. Ond mae'r ymylon y sgwar sy'n nghanol y strwythur ychydig bach yn grwm. A mae'r crymedd yma yn caniatáu i'r llinellau gyfarfod ar onglau cyfartal o 109 gradd yn ytrach na 90 gradd. Ar sylwi beth ni'n gael o drochi ffram cubic mewn dŵr sebon. Dyma'r strwythur da ni'n gael, da chi'n gweld y sgwar bychan yng nghanol y strwythur a'r falle llinellau yma. Y gwahaniaeth penna rhwng hwn a'r datrysiad blaenorol ydy bod y llinellau yn y strwythur yn grwm, ond mae'r arwynebau hun yn blanar. Ac eto fe'n werth nodi, mae deddfe Platon cael ei bodloni, mae pob llinell yn y strwythur yma yn fan cyfarfod i 3 arwyneb, a mae pob fertig yn y strwythur yn fan cyfarfod i 4 llinell, a mae'n cyfarfod ar onglau cyfartal. Felly, gadewch ni geisio wneud cysylltiadau rhwng beth ni ddysgu am Arwyneb Minimal a'r defnydd o Swigod i'w darganfod nhw, mwyn datrys problem sydd efo cymwysiad yn y byd go iawn. A'r broblem yma ydy problem Steiner. Felly gadewch ni osod y broblem i ddechrau. Beth sgynnon ni ydy n dinas. Mae n yn rhyw gyfanrif positif, a da ni'n mynd i ystyried yr n dinas yma i fod ar wastadedd. Felly da ni'n mynd i anwybyddu afonydd ar rhwystrau eraill. A beth da ni angen ydy ceisio darganfod y ffordd byraf o'i cysylltu gyda'i gilydd. Felly, ar gyfer nifer bach o ddinasoedd, mae'n bosib datrys y problemau yma'n defnyddio trigonometreg, a ni'n gwneud cynnig ar hynny yn yr ymarfer nesaf. Mewn gwirionedd, da ni eto'n gallu defnyddio ffilmiau sebon i ddatrys y broblem. Felly, yr ymarfer cyntaf ar gyfer y broblem Steiner dwi angen chi ystyried, ydy'r broblem o gysylltu 2 dinas gyda'i gilydd. Dwi wedi lleoli'r dinasoedd yma ar gorneli trongl hafalochrog. Mae ymylon y trongl yma efo hyd o A. Da ni'n lleoli'r dinasoedd ar gorneli trongl hafalochrog mwyn symleiddio yr algebra, a falle yr algebra fydd ei angen ar gyfer gwneud y calculus yn y broblem yma. Ond mae'n rhywbeth ydych chi'n gallu amrywio wrth gwrs, a ydych chi'n cael blas o'r mathemateg sut mae pethau'n gweithio trwy ystyried y broblem syml yma. Felly beth gyntaf dwi eisiau gwneud ydy ceisio meddwl am y ffordd byra o gysylltu'r dinasoedd yma gyda'i gilydd. Felly o'n i trwy chydig o'r datrysiadau yma a gweld pa un di'r un optimaidd. Os da ni'n ystyried felly datrysiad syml a posib, felly os ydych chi'n cysylltu y 2 dinas trwy adeiladu 2 ffordd i ffurfio y trongl hafalochrog. Yn amlwg mae hyd y ffyrdd yn yr achos yna yn hafal i 3a. Ond allwn ni wella ar hwnna, a allwn ni wella cryn dipyn. Mae tynnu un o'r ffyrdd mae i ffwrdd
yn wellad. Mae'n wellad yn trasisiad, mae'r ffordd yn fyrrach. Falle bod nhw ddim cweit mor gyfleus ar gyfer teithio o'r ddinas yma i'r ddinas yna, ond dyw hwnna ddim yn rhan o'r broblem. Be da ni angen ydy bod y dair ddinas wedi cysylltu, a maen nhw wedi cysylltu, a mae'r trasisiad yn well na'r un cynt. Ond eto gallwn ni wella'r trasisiad yma, a falle bod rhai o'ch chi wedi cyfrifo hyd y trasisiad lle ydych chi efo un llinell vertigol o'r ddinas yma, felly ongl sgwar rhwng y ddwy ffordd. Ac defnyddio trig eitha syml neu rheol Pythagoras, gallwch chi ddangos bod yr hyd yn llai na'r hyd blaenorol. Felly mae yna welliant eto. Ac falle bod rhai o'ch chi wedi defnyddio beth ydych chi wedi ddysgu o'r ymarferion blaenorol, neu o'r fideos blaenorol, beth bynnag. A defnyddio deddfa Plato mewn 2 dimensiwn. Y datrisiad optimaidd yn yr achos yma ydy cael tair ffordd yn cwrdd mewn un vertig. A mae tair ffordd mewn cyfarfod ar onglau cyfartal i'w gilydd. Hwn ydy y datrisiad gorau gyda gallwch chi ddefnyddio trig neu theorem Pythagoras i ddangos mae cyfanswm yr hyd yn yr achos yma ydy ail isradd o 3 wedi leosi ag a. A gallwn ni gadarnhau, gallwn ni ddefnyddio sebon i gadarnhau mae dyma'r datrisiad optimaidd. A beth dyn ni'n neud yn yr achos yma ydy, mae gen i 2 blat paralel, un blat glir i weld beth sy'n digwydd, wedi cysylltu efo'i gilydd efo 3 pin. A mae'r 3 pin yma wedi lleoli, wel, maen nhw'n dynodi'r dinasoedd sgynnon ni'n y broblem. A mae'r ffilm sebon, neu'r ffilmiau sebon sy'n ffurfio rhwng y platiau yn dangos mae'r datrisiad optimaidd ydy'r hyn da ni'n newid i'w arsylio nhw. Mae'r tair ffordd yn cyfarfod mewn pwynt yng nghanol y strwythur a maen nhw'n cyfarfod ar onglau cyfartal o 120 gradd. Felly oedd y broblem yna yn gymharol syml. Grewch ni ystyried problem chydig bach yn anoddach ag ychwanegu un dinas i'r broblem. Felly rwan, da ni'n ystyried 4 dinas, a eto i wneud yr algebra mor rhwydd a phosib, da ni'n lleoli'r dinas yma yng nghorneli sgwar gyda ochrau hyd a. Felly eto dwi eisiau chi geisio rhagdybio be ydy'r ffordd byrraf o gysylltu'r 4 dinas yma. A falle meddwl sut da ni'n profi hyn? Sut da ni'n profi pa ddatrisiad ydy'r un optimaidd? Felly gadewch ni ystyried chydig o'r datrisiadau yma. Yn amlwg, bys chi wedi gallu dilyn yr un patrwm a wnaethon ni ar gyfer y 2 dinas. A cysylltu'r dinasoedd trwy adeiladu ffordd yn y ffordd yma. Yn amlwg mae hyd y ffyrdd yn hafal i 3a yn yr achos yma. Ond gallwn ni wella'r hynna, mae'n amlwg dylswn ni gallu gwella'r hynna. Be am gael un vertig yng nghanol y strwythur? Mae defnyddio theorem Pythagoras, dangos mae cyfanswm yr hyd yn yr achos yma ydy 2 lleosi ail isradd 2 lleosi a. A yn amlwg mae hwnna hefo hyd chydig yn llai na'r datrisiad neu'r cynnig blaenorol. A falle bod nifer ohonoch chi wedi rhagdybio bod na ddatrisiad gwell na hyn. Ddefnyddio'r hyn da ni wedi weld yn y datrisiad blaenorol, falle bod yn syniad ceisio cysylltu y dinasoedd yma'n defnyddio vertigau, neu ma'n cyfarfod ar gyfer ffyrdd, lle mae yna 2 ffordd yn cyfarfod ym mhob un. Er mwyn gwneud hynny, falle bysych chi'n cynnwys 2 vertig yn y strwythur. So mae'r vertig yma, mae yna 2 ffordd yn cyfarfod yn y vertig yna, yr un peth yn wir ar gyfer hwn. Felly mae'n werth gwirio os ydym ni'n gallu creu strwythur o'r math yma lle mae'r hyd yn llai na'n cynnig blaenorol ni. Felly, falle'r ffordd ymlaen ydy ceisio defnyddio calculus. Felly, ydych chi'n gwybod, mae hon yn broblem mewn optimeiddiaeth.
Felly, da ni eisiau mewn gwirionedd ceisio darganfod, wel, pwynt critigol, os da ni'n ystyried hyd y strwythur yma fel ffwythiant. Da ni angen pwynt critigol o'r ffwythiant yna, a da ni angen i'r pwynt critigol yma fod yn dynodi lleiaf swm ar gyfer yr hyd. Felly, os ydych chi eisiau sgwennu'r hyd fel ffwythiant, falle bod o'n werth ystyried cwpl o barametrau. Felly, beth da ni'n mynd i wneud ydy ysgrifennu cyfanswm hyd y ffyrdd ar gyfer y strwythur yma yn termau'r parametrau a a'r ffai. Mae ffai yn dynodi'r ongl yma. Mae a yn gysonyn, ond gallwch chi feddwl am ffai fel rhywbeth y bysych chi'n gallu amrywio. Bysych chi'n gallu amrywio hyd y llinell ganol yma. Wrth gwrs, da ni'n disgwyl i'r strwythur fod yn gymesur. Felly, os ydych chi'n amrywio ffai, byswn ni'n dweud bod chi angen i'r ongl rhwng yr llinell orweddol a'r ffordd yma hefyd fod yn hafel i ffai. Felly, os ydych chi'n amrywio'r llinell ganol yma a gadael i'r ddwy vertig yma ddod yn nes at ei gilydd, yna mewn gwirionedd ydych chi'n amrywio ffai a ydych chi'n amrywio cyfanswm hyd y strwythur. Felly, dasg yma di ysgrifennu cyfanswm hyd y ffyrdd yn hermau'r ddau barametr. Reit, so rwan dwi'n mynd trwy'r datrisiad ar gyfer gwneud hynny. Gryno, yr oll ych chi angen mewn gwirionedd ydy trigonometreg eitha syml, a mae gynnoch chi mynegiad ar gyfer L, cyfanswm ar hyd, yn hermau a ffai. Mae'r term cyntaf sgynna i yn y mynegiad yma, mae yna 4 wedi llosi hefo a dros 2 sy'n ffai. Mae gen i 4 ffordd yn y strwythur yma sydd o'r un hyd. Mae'r term cyntaf yma'n dynodi cyfanswm hyd y 4 ffordd yna. Mae'r ail derm yn y mynegiad yn dynodi hyd y ffordd ganol yma. Eto, mae hwnna'n cynnwys ffwythiant trigonometreg o ffai. Felly, ydych chi'n defnyddio trig syml i gyfrifo L, cyfanswm ar hyd. Be da ni angen yn yr achos yma ydy y gwerth o ffai, yr ongl ffai, lle mae'r hyd mor fach a phosib. Felly, da ni'n differu. Da ni'n differu y ffwythiant L yma yn hermau ffai. Os ydych chi'n differu hwnna, ydych chi'n cael bod L wrth di ffai yn hafal i'r mynegiad trigonometreg yma. Ac da ni angen i'r hyd mor fach a phosib, felly da angen lleiafbwynt, neu'r minima, ar gyfer y ffwythiant. Felly da ni angen darganfod lle mae dl wrth di ffai yn hafal i 0. Ac falle mi fod yn amlwg i chi bod chi er mwyn gwneud dl wrth di ffai yn hafal i 0, ydych chi angen i cos o ffai fod yn hafal i hanner yn yr achos yna. Felly mae'r isafbwynt yn cymryd lle pan mae cos o ffai yn hafal i hanner, neu pan mae ffai yn hafal i 60 gradd. Os ydy ffai yn hafal i 60 gradd, yna dylai fod yn eitha amlwg chi bod yn rhaid bod y ffyrdd yma'n cyfarfod ar ongl 120 gradd. Mae hynna'n wir ar gyfer pob par sy'n cwrdd yn y vertig yma. Ac yn yr achos yma, cyfanswm yr hyd, y gwerth ar gyfer L, ydy 1 adio ail isra 3 i gyd wedi llosi ag A yn fras 2.73A. A mae hwnna'n yn llai na datrisiad blaenorol o 2.83A. Felly, gallwch chi ystyried pob math o gyfuniadau o'r ffyrdd, pob math o strwythurau i gysylltu'r 4 dinas yma, ond hwn ydy'r datrisiad optimaidd. Mae deddfau plato yn cael ei bodloni. O'r broblem 3D, da ni'n gwybod bod Arwyneb Minimal yn bodloni deddfau plato, ac mae'r un peth yn wir mewn 2 dimensiwn. Da ni angen strwythur sy'n bodloni deddfau plato. Ac gallwn ni gadarnhau mai dyma'r datrisiad optimaidd trwy ddefnyddio ffilmiau sebon eto. So eto mae gennau 2 blat, 4 pin wedi lleoli i ddynodi'r dinasoedd. A mae'r ffilmiau sebon sy'n cael ei ffurfio, sy'n cysylltu'r 4 dinas yma mewn gilydd,
yn bodloni deddfe plato. Mae pob ffordd, mae pob bertig yn y strwythyr yn fan cyfarfod i 2 ffordd, a mae'r ffyrdd yn cyfarfod ar onglau cyfartal o 120 gradd. Felly dyna chi enghraifft lle mae'r dinasoedd wedi cael eu lleoli'n eitha cyfleus, felly mae'r algebra mor syml a phosib. Wrth gwrs, yn y byd go iawn, dydy pethau ddim mor syml â hynna, a falle yn y byd go iawn, math yma o broblem byddwch chi'n cyfeirio at gyfrifiadur i'ch helpu chi i ddarganfod datrysiad. Enghraifft, gadewch ni ystyried y ffordd gorau neu'r ffordd byrraf o gysylltu'r 5 dinas dinas yn ei trefi sydd wedi dynodi ar y map. Dwi eisiau cysylltu Bangor ar Wrecsam, Aberystwyth, Abertawe a Chaerdydd hefo'i gilydd. A dwi eisiau gwneud yn y ffordd byrraf posib. Tybiwch bod ni eisiau cynnig strategaeth i Lywodraeth Cymru o sut i gysylltu'r dinasoedd yma hefo rheilffordd newydd sbon er enghraifft. Mae trefniant y dinasoedd yn yr achos yma yn mynd i wneud canfod y datrysiad optimaidd yn anodd. Mae yna fwy o dinasoedd i gychwyn, fwy o trefi, a felly mae'n mynd i fod yn anoddach. Felly mae'n anoddach rhagdybio be yn union fydd y datrysiad cywir. A felly, eto, da ni'n gallu defnyddio dŵr a sebon i ddarganfod y datrysiad, a mae yna nifer o ddatrysiadau posib yn yr achos yma. Bydd nifer o bydd pob un y blaw un yn dynodi datrysiadau sydd yn finima lleol yn hytrach na'n absolute, fel da ni'n ceisio ddarganfod. A'r datrysiad optimaidd fel y gwelwch chi ydy yr datrysiad 2 dinas rhwng y trefi yn y gogledd ac Aberystwyth wedi ei gyfuno hefo datrysiad 2 dinas, trefi a dinas oedd yn achos yma, ar gyfer Aberystwyth a Chaerdydd a Abertawe. Felly, i gadarnhau, dyma'r datrysiad da ni hefyd yn cael trwy, ddefnyddio cyfrifiadur i ddatrys y broblem. A mae'r dulliau mathemategol y byddwch chi'n ddefnyddio, cyfrifiadur yn ddefnyddio yn ddulliau iterus y byddwch chi'n ei dysgu yn y brifysgol. Felly, dyna chi roi blas o sut o'r broblem Steiner a falle sut mae Arwyneb Minimal a ffilmiau Swigod yn gymorth i ddatrys y broblem. A blas i chi o lle mae'r mathemateg yn berthnasol yn y byd go iawn. Dyma'r math o mathemateg y byddwch chi'n defnyddio falle i gynllunio rhwydwaith teithio ar gyfer dinas o'r newydd, neu i gysylltu bloc o swyddfeydd gyda'i gilydd hefo rhwydwaith cyfathrebu neu rhwydwaith cyflenwad o ryw fath. Un broblem falle sydd hefo'r enghraifft yma ydy bod ni wedi gorsymleiddio. Da ni wedi tybio ar gyfer y broblem Steiner bod dinasoedd wedi lleoli ar blaen. Yn amlwg, dydy hynna ddim yn wir ar gyfer Gymru. Er enghraifft, mae'r 2 ffordd yn y gogledd yn cyfarfod rhywle yng nghanol Eryri. So mae hwnna'n mynd i fod yn gostus iawn a falle ddim y ffordd gorau o gysylltu'r 2 dinas. Ond bys chi'n gallu defnyddio hwn fel rhyw iteriad cyntaf a wedyn cynnwys rhyw fath o wrthrychau i wasgoi ar y plan. Os ydych chi am ddarllen mwy am y gweithgaredd yma, mae o'r ffurf gwefan, mae'r ymarferion chydig bach yn mwy manwl. Felly mae'n croeso i chi gwblhau'r ymarferion trwy ymweld ar wefan. Mae'r datrysiadau chydig yn fwy manwl hefyd, ond gadewch chi fi wybod os gynnwch chi unrhyw gwestiwn yn ymwneud â'r gweithgaredd. Diolch.